نعمه ويكافئ المزيد، والصلاة والسلام والرحمة على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. نسمى إلو شرح منهاج محلي بحث الطلاقة. مر بلسان النام الطلاق، يكي خودا لفظ طلاقي ضرب دست دذي درباسو مثلا جنا من برداي لغا، يعني الكلمة ذي كلمة جنينا برداني چمكي كما لانتفاء القصد إليه قصد بيه بالطلاق إذا تنه بله. ما تدري كل إنسان هنا خبر ددن شر دكن دخودا فلان دكن إمساقهم. بله. وإن قال بعد الاستيقاظ كيف بيجا أجزت ذلك يا بد كلمة دبن قلنا درباسية مش قبول كر. بله. بيجا جدسا يجس. بله. والمغمى عليه إيكو بايجين بيه يعني بيش بيه كان نامي أو جبكي إنسان راكتية كلمة طلاق الدري دا آجن بردان درباس و كلمة geçer. بله. ولو سبق لسان بطلاق بلا قصد لا. اگر iki insan ama talak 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 avsa yani sürekli xabardan ama talakaya o zamanevi be kastavi. Hem de ezonam diven be talakı be fitiya. Ya kastı. He? Ya kastı yalnız be talakı be fitiya hem dikine şkola sondaki Evet. Fakat son nine ya. Evet. Son. Aynen. La batalet. Şuma نعم. lima tekaddeme çünkü darvasını kast. بله. ولا يصدق ظاهر لما تقدم ولا يصدق ظاهرا إلا بقرينة. يعني ولا يصدق ظاهرا جبناء تصديق أو كرني إلا بقرينة. شو؟ بله. كأن دعاها بعد طهرها من الحيض إلى فراشه. آه. Dedik gazi şimdi ki kut pişti kut belmeciye pakış bir gazi yasağı kut. Ve arada en yekule ente el-an tahiretun. Kaç kubece ana pakıcı ve sebeka lisanu ve kale ente el-an talih. Ha. Evya sabkul lisane yani devi usaç. Tamam kişi ne haber? Yani Bele. hamda yani şuna göre bu ana belmeciye de keti guddet ana berday. Bele. Peki telefon ne duri tani ne seyda? Paris ilişki sahibi. Aa, çişki nez bika. Bele. Tamam. Velev kana ismuha talikat. Nave şimdiki nave talik amme. Fekale melik ya taliku ve kaseden nida lem. Tamam. Lem tutal. Rahat bele hara. Nave talik goya talik. Dazit ke ki nave ne kutu ya berday. Bele. قصدي في قاعد كلمة يبرد وكذا إن أطلق في الأصل يعني إن النداء ما ينابي في سماء Bele. حملا على النداء حملا مطلقية النداء يمكن لقربه چمكي مطلقية نزي نداء. Bele. وثاني قول الدنيا في الأصح قرشي يطلقوا تبردان احتياطا. Bele. Yani em takva cihetine gideriz. Çünkü eğer talak şebube o kan bejin ne talaka izin yabe saç çenebe me bejin berdane kabul. Bele. ولو قصد الطلاق طلق. Bele. Eğer ku gayavi gazi kirna nabe ve talaka veya talak gayavi yani müteverdaye ve manayı bettiler. Ha, bele. Ya ve in kana ismuha tarikan ev taliban. نوع شنك طارقنا ويا طالبنا أو طالعان يا طالعان ولا طالعان هنا ماله نوع بيرك ها ماله فقال مريكو يا طالقو ويا شنو. Tarîqê de got talîben û talî'enê got tarîqo, tarîqo. Ve qale eredtu nîdae gaya pê ne ku berdane, meqsed pê gazîkirin bîye bi îsmîha, bi navê wê ku talîben û talî'en û ewaye ya tarîqene, gaya min ew bîye û fe îltefetel herfu bi lîsanî. Yanî zimanê min şûna ku ê bi bê û qafê û bi eynê xeber de, bi ewkê xeber daye, bi qafê xeber daye. Bele. Yekî de jî rê zêde kiriye. Suddiqe ey gotina melk bê qebûlkirinê li zuhûril qerînetî çimkî qerîne zahir e. Bele. Qerîne zahir e gazîkirin e ne ku gaye pê berdan e. Bele. Welew xataba bi telaq hazilen ew laîben. Xitaba pîreka xwe re bike bi lafzê telaqê bi tinaza we ya xwe oyîn. Yanî wekî oyîniyerek de ji xwe pê leyîze wisa dike. Ken teqûle lew jinik jê re bêje fî me'radil îstîhzayê di cihê di qeşmeriyê xwe de ewî ewî delalî. Belê. Delal çi ye Seyda? Fî me'radil îstîhzayî ewî delalî. Delal yanî wisa weka weka wê ew dike ha. Yanî pê henekê xwe dike weka me xwe wê bi delalî ew dike. Delal ew e. Wala ez yan fî mewdî ew vê kelîma ma wa got delalî got. Wala din delal jî ew e. Ha? Delal jî ew e. Bis ez binêrin em ca binê tişkî digire. Delal. Hazilen we laîben. Tam hazilen laîben em zanin hema fi mewdî delalî çi ye? التفت الحرف باللسان فصدق لظهور القرينة ولو خطأ بالطلاق هادنا أو لاعبا كان تقول له شنو بيجا في معرض الاستداء والدلال والملاعبة. معنى يعني وقت شراب وبهدود ليزن فلان بما كيف وبهفكر بيجا شنك بيجا طلقني. معنى فيقول ملكي بيجا طلقتك. سيدنا والملاعبة تفسير للدلال. تمام. معنى أو يكفي أستاذ بيجا؟ أو يا قليوبية عميرة. بله. معنى تمام. آه. أو وهو يظنها أجنبية. معنى ويأخذنا خطابها بالطلاق وهو أو مرق يظنها أجنبية تخمينة يعني بيكك غريبة. بأن كانت في ظلمة جنك تعليقية ده أو أنكحها له وليه أو وكيله ولم يعلم. يعني ولي وياخذ وكيلي ويشن كجر نكاحكي أو جن نزانك شنوية. وجر نكاحكية. وجرى بجا طالق. وقع الطلاق طلاق وقع دبا لقصده إياه. شوتي قصداوي طلاق. جنك قلت طلقني. ده أنا ملاعبي وفلان ده. أويجي قلت طلقتك. يا تخمين كيا في يابانجية ويا التعرية فلانة هيا ويكوشنا ويا جيتنا ساسي قصد الطلاق في ولو كي بالتخمين غريبة بجي غايوي بردانة إيوا أو أباكو غريب حسابك بوجناوي دمجنا جاب بردان. ماله. لقصده إياه. ماله. وقع الطلاق لقصده والهجل. ماله. واللعب والظن غير الواقعي لا يدفعه. ماله. يعني امتناض كريه ليشتك بويه يعني اوين بيه ويا زنك اوا بويا بحنك ام ببشتن بلكي طلاق شنابه اويا نكا دفع طلاق. Mele. Çünkü divê ez olam divê çend tişt hene henekê wan jî ciddî wan jî cidî. Hedîsî hedîsa pêxember da selasun cidduhunne ciddun ve hecluhunne ciddun. Sê tişt hene ciddiyê wan ciddî ne û henekê wan jî ciddî ne. Sê nîn ne mesela gelek hene yani mesela yek jê şirk e yani heneka kelîma kufrê ji devî derkeve ew jî tişt e yani. Belê kerem ke ev ya dibêje. Et-telaqu we nikahu we ric'atu. Bi heneka jî pîreka ku Di iddê rec'îye da bi vê ez vegeriyam qediya. Mene. Qale Tirmizî hesenun xerîbun wel hakim sahîhul îsnadî. Mene. Welew leffaza acemîyun bîhî bil erebîyetî. Ev yekî ne ereb teleffuzê bi telaqa bike bi zimanê erebî welem ye'rif me'nahu me'na wî nizanbe. Mene. Ke'en leqenehu yanî yekî telqîne yekî ku awha bibêje. Yanî vir yekî dimekî xey halde kurmanc bû ji yekî re digot bêje bêje bê ez kurê kerê me ez kurê kerê me ez kurê kerê me de bibêje ez kurê kerê kurê kerê me. Sa jê dibê mêrikî nizanbû digot kes nizane ku bê çi yanî. Belê. Lem yeqa çima lîntîfayê qesdî qesda ya telaqê tune. Belê. Ve qîle innewa bîhî me'naha el-erebîye yanî vaye pê me'na wê kelîma erebî qesda wî ew be, weqe'e weqe'e dibe li'ennehu newe telaq. Çimkî niyeta telaqê ki me'na wê erebî yanî wexta ku merik dibe taliq nizane taliq çi ye ama telaq çi ye taliqun çi ye ama qesda wî wê me'na erebî ereb çi qesd dikin jê ew jî wî awayî jê qesd dike. Feqet nizane çi ye, tê berdan. Xîle girtî bi halbukî ne. Mele. Ve redde ya merdûd e bi ennehu îzâ lem ya'rif ma'na t-talâqi lâ yes'û Ma'na t-talâqi nizanbe nikare qesda wî bike. Qesda wî manê nizanbe qesda wî jî ne sehîh. Mele. Ve lew lem ya'rif ma'nahu ve qesede bihi qet'en nikâhi lem tutallaq. Ma'na û kelîmê nizane. Feqet qesd kiriye bi wê bi wî bi wê manayê yanî ku nîkaha xwe dibirim demek yanî nîkaha xwe îlîşkiya xwe dibirim dîsa jî nayê me. Kelam lew erade talaqe bi kelîmetîn la mane la. Bê qîce yanî ez lefzê qîce jî ji pîreka xwe bê qîce yanî manayê ez bê teber. Ya nayê wayî nabe. Nabe. Ve la yeqau talaqu mukrehîn. Mele. Yekî ku bi zorê mezhebê Henîfî de tê berdanê. Ne wisa? Telaqê mukrehê waqe nabe ama di şa Henîfî de waqe dibe. Yanî bi zorê bêje tê îlla temaşe dike destê û dibêje tê bêjî ku min qîla filan kes ji xwe berda. Û ew jî bîya wî bêje di mezhebê Şafî de la yeqe'u ye li hedîsê la telaqe fî îxlaqî. Di îkrayê de telaq tune, zorlamayê de telaq tune. Mele. Rewahu rîwayeta vê hedîsê kiriye Ebû Dawûd we sehhahu el-Hakim ala şertî Muslim. Ve fesere Şafiî we geyruhu la telaqe fî îxlaqîn el texsîra îxlaqê kirine bîl îkrayê. Bi zorlamayê. Yanî qumtan e, emniyet midûrî ye, polîs e, Zorlamiş bike bê tê bijî min jina xwe filan kes berda bêje min berda nayê. Mala mala xezûrî wî zor in, mala xezûrî wî zulmê lê dikin, bi wan nikare, bi zorê dikin, pê din berdanê. Dibe? Hikam ser heywana îca heywana ya şertî hene ya şertî bê. Bele. Tamam mı? Bele. Aa. Fe in zaharet qerînetu îxtiyarî, em vê nîkira qerîna îxtiyarî zahir bibe di zorlama wî ya de, bi en ukriye ala selasîn fewehhede, ew divê tê siya berdî ew dê mî bi yekî berda, bi en ukriye ala ew serîhîn ew telîqîn yaxud de got tê bi lefzê serahetê berdî ya tê bi lefzê telîqê berdî, fekenna, Şûna serîhê de bi kînayetê ber ku û di şûna telîqê de bi necese, qet'î got, ew ela. Tellaqtu feserrehe. Ku tê bêjî tellaqtu ewî jî got serrehtu. Bele. Ew bîl'ukûsî ya tersa vana. Tersa vana çi ye? Ey yukrihe ala wahîdetîn. Ku tê bi yekî berdî feselese wî got sisiya. Ew ala kînayetîn. Ku tê bi kînayetê berdî feserrehe. Ey bi serahetî got. Ew ala tencîzîn. Ku tê qet'î berdî fealleqe. Bele. Ew ala en yeqûle serrehtu, wî zorlanmiş jî gotê bê serrehtu, ewî jî got taleqtu. Di vana de wexta ku eva îxtiyarî tê hebe weqe'a telaqu, telaq weqa dibe. Yanî zorlama bîya gere wan çi bixwesta wî wî bigota. Ê ku wan. Demek îxtiyarî ku ji te re heye. Belê. Welew wafeqel mukrehu, muwafeqê bi mukrihê re bike û wenewa telaqe, niyeta telaqê bike weqe'e. Çima? Li îxtiyar. Gere wexta ku wî zorlanmîş dike niyeta berdayînê pe re tune hema devî dibêje qelbî nabêje. Tamam. Weqîle la yeqe'u lil ikrahî çimkî zorlama ye. We mucerredu niyetî la ye'emelu, sade niyet emel nake. Di muamele de emel nake, di îbadet de emel dike. Ê rast. Ve şertul îkrahî qudretul mukrihî ala tehqîqî ma heddede bihî. Şertê îkrahê qudreta ê ku îkrahê dike, zorlama dike, ser tehqîqa wî mayê ku pê zorlamiş dike karibe bike, bi cî bîne yanî. Yanî mesela. Binê te bikujin. Yanî yekî wisa be kare bikuje. Acîlen yanî hazir. Hemen. Yanî qudreta wî çawa hebe. Bi wîlayetin Hecacê zalim e yanî birnekê Hecacî yî pirr in yanî. Erê erê. Ew teğellübî. Teğellüb e yanî bi zorê qehren kiriye bin destê xwe yanî. Pê kare e. Teğellüb e yanî bi zorê îşxal kiriye, quweta wî li serê heye, kiriye bin destê xwe. Tamam. Û we eczîl mukrehî an def'îhî bi herebîn we geyrî. Ha. Û şertê îkrahê ye qudret û we ecz. Qud we eczul mukrehî, mukreh jî aciz be an def'î ji def'a mukrihê, li acizê nikaribe bi herebî, ketiye destî nikare bireve. We geyrî, geyrî herebê wekî çi? Kel îstîxasetî bi xeyrî nikare hewa li xelqê jî daxe. Wa zennî û viya jî şertê wî ye, ve şertul îkrahî qudretul mukrihî ve eczul mukrehî ve zennu zenna mukrehê ennehu mukreh în îmtene'e eger ku men'e be tiştêk ew dibê neke heqeqehu ê mukrih wî bi cî bîne. Ê wî bikuje mesela ya derbkî lêxe ya tiştêk bike belê. Yanî tiştêk ku dibê pê dike. Ve yahsulul ikrahu bi texwîfîn, tirsandina bi darbin şedîdin dê pir texwin. Ew hepsîn mêrikê eynê dibê hema kî ji we weka min nîme ez ê we têkime hepsê. Ew îtlafî malîn ez ê malê te ji te bistînim, hicz bime. Wele ana mal û stendin daha rehet bûye çimkî hema nav kî pê ve datînin û jê distînin. Ew hepsî ne û îtlafî malî ke exzî li malî belê bi benzerê îtlafa malê jî ji exza malê. Min got yanî nehwî ha nehwê îtlafa malê. Na nehwê vana nehwê. Nehwê vana êrê ew ji exza malê ja. Wekî hema di cî de jî bigire perê cêbayî de jê bistîne. Belê. Ve yextelîfu zalike ev îkram muxtelif de bi îxtîlafê tabaqatil însan nasî û ehwalîhim tabaqata îxtîlafa tebeqê însana û halê însana hinî kena parîkî merhemet di wan de heye hinkî tune ne yanî di cî de bi cî tên hecazê zalim in yanî. Yanî mesela endî li gorî halê wî radibe wî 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 dike binê îkrahê ya. Belê. Belê belê. Weqîle yuşteretu qatlun. Ev ê dinê nabin, gere qetil be ha. Gere bêje qetil. Felîttexwîfî bixeyrîhî la yehsulu bihî îkrah. Fettexwîfu bixeyrîhî la yehsulu. Bihî îkrah. Heger tirsa ne bi qetilê bi kuştinê be, bêje ez ê yanî tiştekî din zê bigî meselê te, ez ê pir texim, ez ê ez ê te ew ku sürünmüş bikim awa vana îkrah çênabe. Zanî çima ez olan? Çunkî dibê ez ê malê te ji te bistînim, ez ê malê te xesp bikim, ez te bikim hefseyê, evana tev nakim bi berdana jina wî. Nakevin berdana jinayî. Bira bira wan tişta ema bira dest wî re berde lê bira jina xwe bernede. Evî qîlê Ve qîle, evî qîlekî qîleyê xwe. gotiye yuşteretu qetlun ew qet'un li terefîn mesela. Haa. Ve Belê. got te jêk. Haa. Pozê te jêk. Destê te jêk milê Ew te jêk. darbun muxewifin yuxafu minhu ji wê darbê yanî îlak. Haa. Belê. Yanî ku wisa tiştê ku dibê ez ê li te xim bi wê lêxistinê meriv pê dimire. Ez ê kêrkî li canê te xim, ez ê ez ê ez ê darkî li serê te xim mesela. Haa. Ez ê lê ew ku wan jî zamana digot ku meriv li paş çema paş sî de meriv lêxe digot di cî de dimire. Wan jî Belê. wisa digot. Belê zana. Fettexwîfu. Bixeyri Bi zalike. Yanî qetl û qet'u derba mexûf ji xeyrî van a. La yahsulu bihi ikrahun. A wala ev van qîla jî xweş in a. Ve la yahsulu l-ikrahu bit-texwîfi bil-uqûbeti l-acîleti. A mêje ez ê ez ê salkî bi şûda dixim a. Na ez ê ez ê ez ê hepskî bidime te a. A na na wa dibêje ke qewlî Ke qewlî ke la-adribenneke hada ne şibir te. Ê belkî ew çaxê wê çaxê bîna wî derê qelê nexe. Ah. Ev nabe. A belkî mêrik xwe ji wan bira hinda bike. Belê viya birexe ew çaxê. Belê. Wela teşteritu fi ademi wuqu'i talaqil mukrehî et-tewriyetu. Tewriye ne şert e. Belê. Yanî mesela bê navê jina te Fato ye, te bêjî min Fato berda, ew jî gaya wexta ku bê Fato yanî dilê wî ne bi Fato ye jina wî ye, Fato ka din. Ser tewriye wisa şert nine ye. Îkrayê. Çawa yanî şert nîne? Çawa tewriye bike bi en yenûye geyra. Yanî yanî kîngê telaqî waqi nabe ku tewriye kiribe. Tişkî wisa tune yanî a. Weqîle mesela taleb ke wela tuşteretu tewriye ne şert. Yanî di edem telaqê de, di edem telaqa mukrihê. Yanî însankî mukrih be, yanî tewriye bike neke ji xwe ew ka wî waqi nabe a. Yani tewriye yani şert nine tewriye bike. Yani gama mice bê te îla jina xwe berdî wî jî bîje min berda. Ne şert e ku min jina xwe berda yanî ku navê jina min Fato ye ez Fato qest nakim. Ez Fatoya mala xalê Hecî qest dikim. Tamam. Tamam tamam. Bi en yenûye geyra ey geyre zewcetî ke en yenûye bi qelbî bi qewlî bi gotina xwe telaqtû Fatîmetû Yanî yenûye xeyre zewcetî. Fatîma ku ne pîre. Tamam. A tewriyekî wisa şert nîne. Yani ya. Ve qîle în tereka bîla uzrîn terka tewriyê bike bê uzr ew uzr mîn cehelîn biya tewriye nizane ew dehşetin esabetû yanî wisa ketiye di şoqê. Ketiye panîkê ye. Panîkê ye şoqê. Lê îkrayê ji bo ku zorlamiş bîye kete şoqê. Weqe'a telaqu çima lîş'arî terkîha terka Lîş'arî terkîha ez wan lîş'a lîş'arî terkîha eh tamam. Lîş'arî terkîha terka tewrî îş'ar dike bil îhtiyar. Oldu? Werudde. Werudde bil men'î. Memnu'a ye tiştî wisa tune nabe. Werudde ev ev qîlê hanê hatiye redkirin bil men'î. Yanî ew gotina ku dibî memnu'a ye. Tamam. Ne şert. Ez dest telefonkî acîl tê ez ê cewaba wî bidim. Elêviya elêviya. Etîme bi muzîlîn bi mizîlî eqlîhî. Tamam. Ê ku gunehkar bibe bi tiştî ku eqilî wî dibe. Tamam. Na na. Yanî ew bi birina eqlê xwe, bi birina eqlê xwe gunehkar bûye. Mesela tiştekî wisa kiriye. Wemen etîme, ê ku gunehkar dibe bi mizîlî eqlî. Tamam. Tiştê ku eqilî wî dibe bi wî gunehkar dibe. Tamam. Mesela heb hene û meriv ba xwe mesela ew îlacê ku dine me ji bo emeliyatê biya meriv gunehkar nabe, eqlê meriv nabe, meriv pê gunehkar nabe. Erê. Ha tiştê ku meriv pê gunehkar bibe. Tamam. Mesela mîn şerabî. Tamam. Ji tiştekî ku vedixe ew dewaîn ya îlacekî nefeze telaqû telaqê wî geçerlî ye we teserufûhû û teserufa wî jî geçerlî ye lehu we eleyh. Ah. Çi Di lehiyê wî de be, çi di eleyî wî de be. Belê. Çi di lehiyê wî de, çi di eleyî wî de, qewlen we fi'len, çi kirin, çi gotin. Tamam. Geçerlî. Belê. Ewana jî ken-nîkahî wel-itqî wel-bey'î weş-şîraî wel-îslamî avana ew kin. Evana. Were were we-riddetî. Misade bû kî evana nika çi ne? Evana nika qewl in. Tamam. Wel-qetlî wel-qet'î evana jî çi ne? Fi'l. Rast. Alel mezheb, li ser mezhebê Apo Şafiî. Tamam. Ve fî qewlî, la yenfedu şey'un min tesarrufihî, ji teserrufa ê ku eqlê wî dere, çima? Li'ennehu leyse lehu fehmun ve qesdun sehîhun, fehma wî jî tune û qesdekî wî yê sehîh jî tune ye. Belê. Ve îcabu, cewab ev tê dayîn, bi'enne ma indehu minel fehmi vel qesdî, Ew tiştê ku li balê ye ji fehmî û ji qesdî yek wî fî nifûzî teserrufî di teserrufa gêçerlî de kafî ye ku tune çima vê kelîmê dibêjî. Weke mesela mirik bê jinan berdayê bi kurê kerê çima navê diya min berdayî be. He? Belê belê. Fehm kir. Bêje bavê min berdayî be. De wisa bêje çim nika wê demekî tu eqlê te dinga te heye. He belê. Îdîa min qebîla rebtil ehkamî bil esbabî ji qebîla balamişkirina hukma bi sebeba ku te vî îçkiyê, vî zeqûmê nexwar eqlê te neçe te vê gotinê bigota na. Ê demekî sebebî ev e û halde diçe. Belê. Kema teqeddeme an li Apo Xezalî, ji Apo Xezalî derbas bû. Belê. We qîle, em vira bisekinin ev ya dirêj diba. Ya. Welleh ca tam ev qîle pir dere. Ê tu zanî tamam em bis. He bila bisekinin.